Hello, mienh muoz aac, ih hnoi yie mbuo aengx duqv zipv faam dorc nyei nzung daaih fungx faaux naaiv YouTube orqc. Faam dorc ninh gorngv duqv diuh gaeng horh nzung daaih fungx daaih bun yie mbuo fungx faaux naaiv bun mienh muoz muangx mangc gaax se doix loz-hnoi mienh muoz mbuo gorngv wuov nyei fai oc. Yie ganh nor mv duqv haiz jiex gaeng horh nzung naaic, mbuo duqv hnangv haaix nor mingh mv bei, mv baac yie haiz jiex gaeng horh heuc nyei orqc. Zinh ndaangc fu'jueiv yiem Laauh deic-bung aac. Faam dorc aac, laengz zingh faam dorc camv gau oc. Ziux jienv faam dorc nyei ndeic fungx daaih bun yie mangc oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih muangx nzung oc. Lomh nzoih baengh orn nyei oc. Yie naaiv ndeic, mbiauh nzueic gau naaiv, mv baac nyei ndeic lorqc, mv baac mv zeiz yie zoux naaiv, janx zoux daaih. Mbiauh bau loh, yie naaiv ndeic gaeng horh heuc nzauh nyei. Yie guaih gorngv diuh gaeng horh nzung mangc gaax zeiz mv zeiz, gorngv daaih mbuox mienh camv mangc gaax doix nyei fai mv doix oc. Zinh ndaangc yie jangx zuqc yie fu'jueiv faix nyei haiz nyei maaih hlo njaaux yie gorngv gaeng horh nzung nor. Gorngv liuz daaih, mbuo yaac mv gorngv jiex liuz, yie haiz mienh camv gorngv nyei lorqc, mv baac yie la'guaih gorngv daaih gaax doix mienh camv nyei fai mv doix oc. Dongh longx wuov guaax zoih eix nyienx gaengh nyei jaa-oix zingh oc, dorngx weic nyunc wuov zangc se naaiv loh mbiouh. Junh juov wuov laangh ei wuov ciouv fei nyei dunx naaiv loh, buix zaangc daanh loh baac fiem leiz oc, huaang oc. Yie guaih gorngv daaih gaax doix mienh camv doix fai oc, gorngv doix se mv dungx jatv. Siou nyei maiv mbeu njiec deix oc, mbeu njiec deix loh dauh ziex yiem maah oc, yaangh oc. Hungh fin maaih ei juangc zorngh nyei zueiz loh, lueic dorngx zaangc daaih hungh loh fei oc. Mauv maiv diem naaiv dangh wuov ziux fei nyei horngc oc, tin ging njang lorz mengh ziux njiec oc, baamh oc. Betv gorqv naaiv ziouc jiex naaiv nzoih njiec nyei baaih oc, goiv naaiv weic luangc fongx wuov ziux tin naaiv loh dorngx oc. Naaiv aac, wuov hnoi naaic mbuox yie saaix jienv ndeic bun meih mangc, yie daaih mv duqv daaih ndeic mingh ganh norm ndeic mingh. Ih hnoi yie guaih saaix deix naaiv nyei ndeic naaiv. Yie zuangx deix dien hnangv lorqc naaiv, mv baac mv zeiz gorngv gengh domh ndeic lorqc, zuangx deix dien ga'maeqc. Naaiv zuangx jienv, naaiv zuangx jienv dopc-gueix lo haaix. Naaiv, yie zuangx jienv dopc-gueix lo haaix, dopc-gueix zuqc ziangh aqv loh. Liuz naaiv njiec ndiev maengx, mv deix naaiv benx ga'maeqc ndeic yie zuangx jienv naaiv mv baac naaiv benx ga'fae lo haaix. Zuangx jienv naaiv ga'fae ndeic naaiv benx ga'maeqc lo haaix. Yie, naaiv yie guaih aamx deix dien daaih deix bun naaic mangc oc. Dien naaiv lorqc, ga'maeqc waaic gau, gaeng nyanc gau huv huv, mv baac cuotv faan. Zuangx jienv dopc-gueix lo haaix, maaih ga'fae ndeic lo haaix. Ndau naaiv ga'fae ndeic oc, ga'fae naaiv, ga'fae biouv. Zuangx jienv ga'fae ndeic, ga'fae ndiangx, ga'fae biouv lo haaix. Ga'fae mv baac mv nangc gitv, ga'fae baac hlo loh, lamh ziepc zuoqc loh. Yie daaih mv maaih haaix nyungc, ih hnyangx yaac mv zuangx maeqc maaic, zuangx deix dien ga'fae hnangv liuz. Naaiv mv baac yiem ndau biauv-hlen oc, naaiv yiem nyei biauv-hlen. Deix mbuo haih nzuonx naaiv daaih nziaauc maah naaiv. Yie nyei biauv-hlen naaiv maaih jienv da'hepc normh, maaih jienv naaiv nyei da'hepc normh oc, guaaic hlang nyei mv zungh naaiv. Naaiv gamh zaiv biouv oc, gamh zaiv biouv. Dongh wuov somv keux nor yaac mv zeiz nyungc naaiv fu'jueiv gorngv se heuc somv cengv. Naaiv maaih jienv deix hepc normh. O, deix hepc normh nzueic daic oc naaiv. Mbai dei lo haaix, ndiev mbaengx hlangv nyei zungh naaic daau, daau zungh aav lamh cuotv biouv loh. Yie guaih ziux dien bun naaiv mangc oc. Naaiv aac dien hnangv. Mangc, guaih mangc naaiv deic-bung.